Tere! Minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis räägin ma teile siis sellest, et kuidas 2014. aasta laia matemaatika valinud gümnaasiumõpilased oleks võinud siis lahendada esimese osa neljanda ülesande. Nüüd eksamiks kordamisel loomulikult ma soovitan teil kasutada gümnaasiumi tööraamatuid. Neid saab tellida kooli kaudu, aga kui kool millegi pärast ei viitsi nende tellimisega tegeleda või ei taha seda teha, siis võite loomulikult ise osta endale need Apollo või siis rahvaraamatu kauplusest. Nii et igal juhul soovitan. Nüüd ülesanne. Ülesanne on väga lihtne. Vaadake, meil on antud kaks ruumivektorit. Ja tegelikult ega meil ei olegi vahet, kas on tasandivektorid või ruumivektorid. Ühel juhul on koordinaate 3 ja teisel juhul lihtsalt 2. Nii, kõigepealt mida nüüd tahetakse? Ja kui me nüüd vaatame, et mida siis siin tahetakse, siis on öeldud avaldage vektori koordinaadid. Ja sellisel juhul mina soovitan küll seda ülesannet moodi vormistada see lahendust niiviisi, et me need tulemused kirjutame üksteise alla. See tähendab seda, et me kõigepealt leiame selle vektorit C koordinaadid ja teeme seda siis sellisel viisil, nagu te praegu hetkel näete. Paneme kirja vektori 2a koordinaadid, mis tähendab seda, et vektori A koordinaadid lihtsalt korrutame arvuga 2. Nii et üritame siin mitte eksida, aga nagu ma ikka olen öeldud, et gümnaasiumi lõpetaja peab oskama 10 piires veatult arvutada, nii et üritame sellega siis hakkama saada. Ja miinus B tähendab seda, et korrutame siis koordinaat arvuga miinus 1. Ja oleme siis, näete, sellise asja ära teinud. Ja näete, nüüd vektor A on ju nende vektorite 2A ja miinus B summa tegelikult, eks ole, nii et liidame lihtsalt need. Sellepärast ma võtsingi miinus B, mitte lihtsalt B. Kõige oleks võin ka B võtta, aga see on pidanud lahutama. Nii et liidame kokku ja on meil vektor C, näete nüüd, oma koordinaatiga olemas. Ja ongi meil selle ülesande üks osa siis ära tehtud. Nüüd teine osa. Nurk vektorite vahel. No, kui räägitakse nurgast vektorite vahel, siis ilmselt meenub teil selline mõiste nagu skalaarkorrutis. Kahe vektori skalaarkorrutis on defineeritud, kui nende vektorite pikkuste ja vektorite vahele jääva nurga koosinuse korrutis. Nüüd ühelt poolt. Me kasutame siis, näete, seda skalaarkorrutis sellisel kujul. Nii nagu me siin on kirja pandud, avaldame siit siis koosinuse. Koosinus on võrdne siis nende vektorite skalaarkorrutise ja vektorite pikkuste korrutise jagatisena. Nii et tuli selline pikk keeruline lause, aga kui te saate aru, siis on väga hästi. Ja kui ei saa, siis kerige videot tagasi ja kuulake veel kord. Leiame nüüd nende vektorite skalaarkorrutise koordinaat kujul, ehk siis miinus 1 korda 3 plus 5 korda miinus 5, ehk siit saame siis loomulikult 25 miinusega ja lõpuks oleb veel miinus 8 ka siis juurde liita. Nii et skalaarkorrutis koordinaat kujul on siis esimeste, teiste ja kolmandate koordinaatide korrutiste summa. Vektori pikkus, ruut juur, koordinaatide ruutude summast. Võtame need koordinaadid, kordame ta ruutu ja liidame kokku. Ja nüüd jällegi arvutustöö. Nii et 9, 25 ja 4. Ja pange tähele, näete ka ülesande lahenduse vormistamisel, et me kõik ruutjuured ikka tõmbame lõpuni, see tähendab ruutjuur katab ära terve avaldise, mitte ei ole ainult ruutjuurest mõtteline osa siis. Niivisi arvutame ära üles ja lugejasse saame siis miinus 36, ma tõin selle miinuse murrujon ette. Ja ruutjuured arvutame välja ja korrutame tulemused kokku, nii et siin pikki kommentaare ma ei lisa, 1596 tuleb ruutjuur alla, nüüd
arvutan, siis kasutan taskuarvutit ja võtan siis nelja kohaga peale koma, et saada see nurk siis kätte sellise noh, piisava täpsusega, mis meile peaks sobima. Kõigepealt saime kätte nurga koosinuse ja nüüd kui me arvutit kasutame, siis ärge unustage, et me peame sisestama ka siis selle miinusmärgi, nii et kui kasutate seda nuppu nüüd taskuarvutil või siis dubleeritud nuppu, vahet suurt vahet ei ole, siis toksime arvutisse ka miinusmärgi. Ja saame nurga. Ja loomulikult, kui see, kuna see koosinuse väärtus on negatiivne, siis me peame ju teadma kohe, et ahaa, selge, et meil tuleb siis see, oot näete, selline vormistamise aps ja kui nüüd eksamitöös selline asi juhtub, et see number tuleb selline kole, et ei ole võimalik aru saada, on seal 5 või 6, siis tuleb ta maha tõmmata ja kirjutada uuesti. Üle kirjutada ei tohi. Vaat see jätke endale raudselt meelde. Nii, aga minu jutt ei pooleli selle koha peale, et koosinus oli negatiiv, järelikult meil on nürinurk. Ja selle nürinurga me oleme kätte saanud, nii et nurk nende kahe vektori vahel on siis ligi kaudu 154,3 kraadi või minutitega 154 kraadi 18 minutit. Loomulikult see on ka ligi kaudne. Ja ongi meil 5 punkti ülesanne lahendatud, nii et meil on jäänud veel koguda 95 punkti ja ongi 100 käes. Aga nende punktide kogumiseks loomulikult ma soovin teile edu ja kohtume juba järgmises videotunnis. Seniks kõike head teile!